Уе зӕр хорз. Эфиры программӕ «Бӕрцытӕ». Дзурӕм ӕхсӕнад цы банкъуысын кӕны ӕмӕ дзы ӕргом цӕмӕ здахынц, уыцы хъуыддӕгтыл. Уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахонӕм, йӕ ныхасы уӕз кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгты. Ацы хатт нӕ дзырды сӕр расайдта, ӕрӕджы хъусынгӕнинӕгты сайттӕй иуы чи фӕзынд, уыцы хуызист. Амынд дзы куыд уыдис, афтӕмӕй иу нӕлгоймаг равӕрдта хъусынгӕнинаг. Ӕмӕ уым диссагӕй цы ис зӕгъгӕ нӕ исчи фӕрсдзӕн. Фыццаг бакастӕй ницы, фӕлӕ хъусынгӕнинаг чи федта, уыдон ӕддӕг-мидӕг ауадысты. Цыбырдзырдӕй йӕ автор ӕрхаттис адӕммӕ, сӕ фынгыл сын хистӕрӕй ӕхцайыл кӕй абаддзӕн, уый фӕдыл. Йӕ лӕггӕдтӕн аргъ скодта иу минӕй райдай ӕмӕ уымӕй уӕлӕмӕ. Кӕд нӕм кӕсы, уӕд ын ӕмбарын кӕнын иу хъуыддаг: телекомпани йӕхимӕ уыцы хӕс нӕ исы ӕмӕ искӕмӕн тӕрхонгӕнӕг уа. Йӕ царды уавӕртӕ алкӕмӕн дӕр алыхуызон сты, уӕдӕ рӕстӕджы ӕууӕлтӕ дӕр мах не рхъуыды кодтам. Махӕн нӕ хӕс у ӕндӕр хъуыддаг бамбарын, куыд арф ахъардта ӕгъдауыл хӕнын ӕмӕ уӕй кӕныны фӕтк не хсӕнады, куыд ис уый ныхмӕ тох кӕнын, стӕй хъӕуы йӕ ныхмӕ тох кӕнын ӕви нӕ. Кӕд мыййаг нӕ адӕм сӕхӕдӕг аззадысты рӕстӕджы фӕсдуар ӕмӕ мах дӕр ам дзӕгъӕлы дзурӕм. Гъеуыдӕттӕ уыдзысты абон нӕ дзуринӕгтӕ. Студимӕ та нӕм ӕрбацыдысты Фыййаджыбылы цӕрӕг Гайттаты Албег, лӕггадгӕнӕг организацийы ӕмсӕрдар Мӕргъиты Руслан, Ӕппӕтдунеон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдары хӕдивӕг Туаты Руслан, Рахизфарсы районы ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Бургалаты Заремӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны муфтийы ӕххуысгӕнӕг ӕхсӕнадон хъуыддӕгты фӕдыл Дзӕгойты Абу Ахмӕт. Уе ппӕтӕн дӕр уӕ изӕр хорз, бузныг кӕй нӕ абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ, Руслан, дӕуӕй мӕ фӕнды райдайын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цӕй кой кӕнӕм, уыцы хъусынгӕнинаг мӕнмӕ гӕсгӕ сымах дӕр федтат, уӕ цӕст ӕм ӕрдардтат ӕмӕ куы ныхас кодтон уӕ куыстуатимӕ, уӕд мын уӕ сӕрдар Еналдыты Хъазбег афтӕ загъта, цавӕрдӕр мадзӕлттӕ мӕ, дам, цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ сарӕзтам, зӕгъгӕ, цы уыдысты, исты сын зоныс? Куыннӕ зонын, уӕвгӕ адӕм куы кӕсиккой бӕлвырддӕр, бирӕтӕ фӕзӕгъынц, хатыр курын, ӕз не хсӕнадӕй не ппӕлын, фӕлӕ стыр ныхас кусӕг у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕвгӕ бирӕ кусӕг у. Уыйбӕрц бӕрӕгуӕттӕ рауагътам, кӕцытӕ лӕвар кодтам адӕмӕн. Нырма рауагътам ноджы кӕстӕртӕн дзырдуат, кӕцытӕ зоной сӕхи куыд дарой, уыдӕттӕ. Алцыдӕр лӕвар. Ӕмӕ сӕ ноджы ма хер 15 мины ног рауагъд ис, кӕцы уымӕн ӕмӕ ирон адӕм дих нӕ кӕнӕм, фӕлӕ Дыгуры районты афтӕ бафӕнди, дыгуронау дӕр тӕлмац куыд уа, ӕмӕ ӕртӕ взагыл сты иронау, уырыссагау ӕмӕ дыгуронау дӕр. Уӕдӕ мах ахуырад уӕнгтӕм цӕуӕм, кӕддӕриддӕр семӕ ныхас кӕнӕм, цӕдӕриддӕр царды мидӕг кӕнӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕн хъомылады куыст кӕнын хъӕуы, уыцы ӕгъдӕуттыл не гас дӕр кусӕм. Афтид мах нӕ, фӕлӕ ма стыр бузныг дӕн сылгоймӕгты комитеты Уыдон дӕр сылгоймаг мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, адӕймагӕн, дам, сӕр бӕрзонддӕр у нӕлгоймаг, фӕлӕ къубал та, дам, сылгоймаг кӕцырдӕм азилӕм. Уыдон кӕстӕртимӕ сылгоймӕгтӕ куыд арӕхсынц. Фӕлдахӕг, зӕгъгӕ, хуымӕтӕджы нӕ баззади Руслан. Омӕ сылгоймаджы ныхас куыд бамбара кӕстӕр, уыдон хъомылгӕнджытӕ сты, афтӕ ничима тынг архайынц. Бирӕтӕ хъӕутӕй цӕуынц сахармӕ ӕмӕ сӕ куыст кӕнынц, ӕхца сын ничи фиды афтӕмӕй. Ӕнӕкӕрон бирӕ куысттӕ. Ӕмӕ ма мӕнӕ кӕд цы ныхасыл райдтам, мӕ зӕрдӕ тынгдӕр хъул риссы. Дӕ фарстайы гыццыл фарс ахиздзынӕн. Бирӕтӕ мӕн уыцы хъуыддаг мах иу хорз хабар ис интернеты тыгъдады, цы вӕййы, уый кӕмдӕр ахуыр кӕны, фӕлӕ мах та фылдӕр сафгӕ кӕны. Уымӕн ӕмӕ кӕстӕртӕ кӕсынц ме сегас цӕмӕн барынц. Чи куыд кӕны, уый. Мӕ бирӕ стыр ныхас аххос фӕкӕны. Стыр ныхас адӕмӕн сӕ къухтӕ не рцахсдзысты. Мӕ уый чи ныффыста, уый мӕнмӕ гӕсгӕ тӕккӕ юридикон ӕгъдауӕй уый раст нӕу, хъодыйыл нӕ бакӕндзынӕ, фӕлӕ кӕд лӕг у, уӕд ма-иу йӕхи ныффыссӕд ахӕм дӕнмӕ. Кӕд искӕмӕ исты азым зоны, уӕд ӕй зӕгъа комкоммӕ. Кӕннод нӕу, уӕд хъуыды та тӕккӕ афтӕ у, ӕмӕ дӕ фынг ме ма уадз, цы дӕ циндзинад ме ма уадз, хъыг кӕм кӕны, хордӕм дӕр ма уадз. Руслан, агуырдтам уыцы нӕлгоймаджы дӕр, фӕлӕ уӕдмӕ уыцы хъусынгӕнинаг сайтӕй фесӕфти. Чи йӕ зыдта, уыдон та нын ӕй хъӕр дӕр нал скодтой, зӕгъгӕ, йӕ телефон ма нын раттут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бӕргӕ, куы йӕм байхъуыстаиккам мах дӕр, цы нӕ вӕййы, уӕд та ма йын цӕгӕйдӕр ахӕм цавӕрдӕр ӕфсон уыди ӕмӕ йӕ бахъуыди уыцы Мӕ хъыг уый кӕсы, ӕмӕ ма уӕддӕр бынемӕ та куы сӕвӕрдтой, уӕд та дзы уыди мӕ къам, кӕддӕр раджы иу-фондз азы размӕ чиныг рауагътон ӕмӕ дзы рауагъдад сӕвӕрдтой мӕ къам, мӕ быне цал хатт уыдтӕн чындзӕхсӕвты хистӕр ӕмӕ къухласӕг цал хатт уыдӕттӕ. Дӕхӕдӕг дӕр схъайтар дӕ, нӕ? Ӕмӕ цымӕ ӕз мӕхицӕн рекламӕ кӕнын, мӕнӕ ӕз уыцы хъуыддагӕн бӕззын, бирӕтӕ афтӕ куы бамбарой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ тынг раст нӕ кӕсы, мӕ зӕрдӕ дӕр уый тыххӕй тынг рыстис, ӕмӕ ӕнӕзивӕгӕй. Ӕз дӕр федтон уыцы къам, фӕлӕ ма ӕз ахӕм хъуыды дӕр фехъуыстон, зӕгъгӕ, дам, ӕвӕццӕгӕн, парламентмӕ кӕнӕн дӕр ахӕм ранмӕ ӕвзӕрстытӕм цӕуы, ӕмӕ, дам, йӕхицӕй цы зӕгъа, уый нӕма зоны, ӕмӕ уый равӕрдта, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕз ӕй зонын, уыдон худӕджы ныхӕстӕ сты, фӕлӕ... Парламентытӕм ӕвзӕрст раджы рцыдис, уый аивгъуыдта, ныр та раивгъуыдис, фӕлӕ ӕз цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, тӕккӕ стыр ныхасӕй не ппӕлын, цыбыргондӕй йӕ зӕгъдзынӕн афтӕ. Уый адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ равзӕрд стыр ныхас дӕр. Мӕ бирӕ фӕзӕн цы кусынц, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъын, уӕд мӕнӕ хосы интернеты ацы къулбадӕг ныхӕстӕ чи фӕфыссы, цӕмӕй не знӕгты фӕндиаг фом, уый кӕй фӕнды, уыдонмӕ цӕуыннӕ фӕдзурынц, фӕлӕ сӕг искӕй куы фӕхъӕуы къулхӕцӕг ацӕуын кӕннод хистӕрӕй агурынц, уӕд бирӕтӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ мах фӕфӕрсынц. Махмӕ та ис бирӕ адӕм. Гъер мӕхӕдӕг раст дын куы зӕгъон, ахӕм зӕронд нӕ дӕн, уӕвгӕ мӕ бон дӕр раст зонд бацамын у, фӕлӕ зонын хъӕуты хистӕртӕ мӕнӕ Албегмӕ дӕр ныдздзурдзынӕн, уӕд ахӕм куырыхон уӕздан лӕг у. Бирӕ хистӕртӕ нӕм ис, кӕцытӕ хорз зонд бацамынц кӕстӕртӕн. Къуххӕцӕг куыд хъӕуы, сыгъдау хъӕуы, ӕмдзуарджын куыд уа. Лӕвар. Лӕвар уӕдӕ. Уый у худинаг, иу хатт ма хъӕбӕрӕй зӕгъын. Уый йӕ сӕрмӕ чи рхӕсса, уый адӕмы хсӕнмӕ хъуамӕ йӕ цӕсгом та ма куыд равдиса. Руслан, цӕмӕй йӕ адӕм дӕр ӕмбарой, цӕй кой кӕнӕм, уый тыххӕй нӕ режиссертӕй курӕг дӕн, цӕмӕй нын равдисой, уыцы сайтӕй мах скодтам йӕ хуызист нӕхимӕ нӕхицӕн райстам ӕмӕ цӕмӕй адӕм дӕр ӕмбарой, стӕй йӕ сымах дӕр базонат, уый тыххӕй курӕг дӕн режиссертӕй, равдисут ма нын цӕй кой кӕнӕм, уый. Мӕнӕ йӕ ортӕ ахӕм хъусынгӕнинаг фӕзындис. Йӕ ном ын не вдисӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ дзы 1000 сомы бацагуырдта, цӕмӕй хистӕрӕн абада йе уый тыххӕй. Нӕ сайӕм, уӕхӕдӕг ӕй уынут. Бафтауӕм ма Дӕ хорзӕхӕй. Кӕд миййаг ӕгӕр карз ныхас кӕнын, уӕд мын хатыр бакӕнӕд адӕм нӕ телевизимӕ кӕсгӕ дӕр, телевизормӕ кӕсджытӕ, стӕй уӕд ӕппӕт Ирыстон адӕм дӕр чи нӕ бакӕса, кӕрӕдзийӕн чи зӕгъа, уый се дылы къоппа уый куы не мбары ӕмӕ искӕмӕн хца куы бафидай, уый дын кувгӕ нӕ кӕны, уыцы куывдтӕ Хуыцаумӕ фехъуысдзысты. Уый ӕлхӕд адӕймаг у. Ӕмӕ уый схондзӕн дӕ цыдӕриддӕр ын зӕгъай, мӕнхай Уӕрӕсейы хъӕбатыр у, зӕгъгӕ, кӕннод олимпиаг хъӕзтыты чемпион у, алцыдӕр зӕгъдзӕн, ӕлхӕнд адӕймаг у. Ӕмӕ уый йӕ сӕрмӕ куыд хъуамӕ ӕрхӕсса адӕймаг? Бузныг. Руслан, дӕумӕ фӕнда фӕрсын. Ды ахӕм куыст кӕныс ӕмӕ ӕхца ӕгъдауимӕ тынг ӕнгом кӕм лӕууынц. Фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, фыццаджыдӕр дын бузныг зӕгъын, ӕз ӕнхъӕл уыдтӕн ӕмӕ не рбацӕудзынӕ, фӕлӕ дӕхимӕ уыцы уӕндондзинад ӕмӕ уыцы ныфс райстай ӕмӕ нӕм фӕзындтӕ. Бузныг дын уый тыххӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ахӕм хъусынгӕнинаг дӕу дисы бафтыдтаид? Вӕййы нӕм арӕх ахӕм заказтӕ. Адӕймаг нӕм ӕрбадзуры, в основном мӕ ног хӕдзӕрттӕ кӕм сты, уым хистӕртӕ нӕ вӕййы. Мӕ Руслан загъта, растдӕр нӕу, уый ӕмбарӕм. Фӕлӕ мӕм адӕймаг куы рбадзура ӕмӕ куы зӕгъа, мӕ хистӕрӕн кӕй, кӕй ӕрбадын кӕнӕм, уый нын нӕй, ма мӕм сӕр, уӕд номӕй дӕр мӕ ӕмбарынӕй раст нӕу, фӕлӕ в основном ног хӕдзӕрттӕ, бирӕ хӕдзӕрттӕ дӕр ма и ахӕмтӕ ӕмӕ хистӕр кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдон нал фӕкомынц. Чидӕр рынчын тыххӕй, чидӕр ӕндӕр цыдӕр тыххӕй. Молодежь та сӕ сӕрмӕ нӕма хӕссынц. Мӕ уӕд ахӕм Куыд арӕх вӕййынц ахӕм хъуыддӕгтӕ, Руслан? Бынтон арӕхдӕр нӕ вӕййынц, разӕгъгӕ, ну, мӕй дыууӕртӕ хатты амбӕлӕм ахӕм хабаримӕ. хатты, ага. Иу афӕдз куы рацӕуа, уӕд ма дӕ ног фӕрсдзынӕн, Руслан, цымӕ фӕфылдӕр сты ӕви нӕ? Ӕмӕ уӕд бӕрӕг уыдзӕни. Хуыцау бахизӕд, фылдӕр ма фӕуӕд. Абу Ахмӕт, дӕумӕ фӕнда фӕрсын, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дин ныхас у ӕхсӕнады сабырдзинад ӕмӕ кӕрӕдзи цӕмӕй ӕмбарой, уый тауын. Кӕд ӕй раст ӕмбарын, уӕд пысылмон дины мӕнӕ ӕхцайы лӕггӕдтӕ, зӕгъгӕ, ахӕмӕй ницы ис. Куы фӕрӕдийон, уӕд мӕ-иу бараст кӕ, зӕгъгӕ. Стӕй мӕнӕ зӕрдиаг лӕвӕртты кой дӕр нӕ кӕнын. Уый алкӕмӕн дӕр адӕмӕй йӕхи аразгӕ у. Фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, ахӕм хъуыддӕгтӕй дин хӕцы адӕмыл ӕви адӕмӕн сӕ зӕрдӕты хъуамӕ цавӕрдӕр ӕндӕр ӕууӕлтӕ цӕра, цӕмӕй ма цӕуой уыцы фӕндагыл, мӕнӕ ӕхцайыл цыдӕр лӕггӕдтӕ кӕнын, зӕгъгӕ, ӕви ӕцӕгӕйдӕр динӕй тӕрсынц? Дӕ хъуыды? Фыццагдӕр зӕрдиаг салам дӕтты нӕ муфти Гӕцӕлты Хадзымурат. Бузныг. чи нӕ рарвыста ацы хорз хъуыддагмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ студийы кусджытӕн, нӕхи Ирыстоны адӕмӕн зӕрдиагӕй уыцы салам дӕтты ӕмӕ бӕстӕ сабыр куыд уа, нӕ кӕрӕдзи куыд ӕмбарӕм, нӕ кӕрӕдзийӕн кад ӕмӕ ӕгъдау куыд дӕттӕм, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Бузныг. Уыцы ныхас цӕгӕйдӕр тынг дӕтты адӕймагӕн ахӕм уавӕр, ӕмӕ Ирыстоны адӕм кӕддӕриддӕр паддзахы цӕсты уыдысты кадджын. Нӕ фыдӕлтӕ уыцы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ тынг уӕлахиз уыдысты ӕмӕ сӕ паддзах дӕр нымадта ӕмӕ сӕ паддзах дӕр хорз бынат ӕвӕрдта. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ цы рӕстӕг цӕуы, уым, конечно, бирӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ ис. Адӕймаг хӕдзарӕй куы рацӕуы, хӕдзарӕй уже хъуамӕ йе гъдау, йӕ фыдӕлты гъдау бавдисын кӕна адӕмӕн дӕр йӕхи куыд дара мӕ кӕм ӕмбӕлы, уым цы хуыздӕр ис, уый куыд зӕгъа, афтӕ. Йӕхи цӕсты ма ӕфтауа, ома? Да, ӕрцахста нӕ уыцы ӕвзӕрдзинад, цӕмӕй мӕнӕ афтӕ бадты мидӕг ӕмӕ искӕй ӕрбахон хцайыл мӕ ӕрбадын кӕ. Ис нӕм мӕнӕ адӕймаг куы рбацӕуы циндзинадмӕ дӕр ӕмӕ исты ӕвзӕр это ӕвзӕр хабармӕ дӕр ӕвзӕр хабармӕ уӕд нӕ кӕрӕдзийӕн дӕр мах райдайӕм кӕнын рацма сбад мӕнӕ ма рацу бацу мӕнӕ цы дӕ хистӕрӕн сбаддзынӕ раздӕр куыд уыдис афтӕ уже бӕрӕг уыди хистӕр Мӕнӕ не фсымӕр куыд загъта, уый тыххӕй ма уыцы рӕстӕг ныр цахста ӕмӕ уыцы хӕдзӕртты мидӕг сӕ кӕрӕдзи нӕ зонынц. Иу подъезды цӕрынц ӕмӕ сӕ кӕрӕдзи нӕ зонынц ӕмӕ цавӕр ӕгъдау ӕмӕ цавӕр кад хъуамӕ скӕной сӕ кӕрӕдзийӕн. Мах пысылмон адӕм уыцы хъуыддаджы тынг бирӕ куысттӕ кӕнӕм нӕ муфтиимӕ, Хадзмуратимӕ, тымбыл стъолтӕ дӕр аразӕм, кӕстӕрты институтты хъӕуты мидӕг адӕймаг хъуамӕ уыцы кадмӕ ӕгъдау фӕстӕмӕ ӕрлӕууын кӕна йӕ бынаты, цӕмӕй мах иууылдӕр ирон адӕм стӕм. Ӕмӕ дих хъуамӕ ма кӕнӕм мах дыгурон у, къуыдайраг у, дыгур ирон у. Фӕлӕ уыцы ӕгъдау хъуамӕ махмӕ алкӕмӕ дӕр уа. Нӕ зӕрдӕ ахӕм хорз нӕй, цӕмӕй мӕнӕ афтӕ уыцы ӕгъдау мах афтӕ кӕнӕм мӕнӕ. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Ӕмбарын дӕм, Ахмӕт, уымӕн ӕмӕ дин мах республикӕйы канд пысылмон динӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ чырыстон динӕй дӕр зӕгъын, афтӕ тынг ахъардта бынӕттон ӕгъдӕуттимӕ, ӕмӕ иуӕй хатт сӕ хӕццӕ дӕр фӕкӕнынц, чи дзы кӕмӕ куыд фылдӕр хауы, уый дӕр нал фӕзонынц. Фӕлӕ мӕнӕ абон цӕй кой кӕнӕм, афтӕ зӕгъыс, хъӕутӕм дӕр цӕут, зӕгъгӕ. Мӕнӕ уын уый та Гайтаты Албег, Фыййаджы былы цӕрӕг хъӕуккаг лӕг, ӕмӕ уын ӕй ӕргом зӕгъын, мӕхи хъӕуккаг у, цы йӕм бахсон, дыууӕ фырты фыд ӕмӕ йӕ фырттӕ сӕ амонд ссарыны фӕндагыл куы рлӕууыдысты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Албеджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ иу дӕр сӕ рестораны не сфӕнд кодта чындзӕхсӕв кӕнын. Албег уыцы уынаффӕ рахаста, цӕмӕй уыцы циндзинад скӕна йӕ хӕдзары. Албег, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ цӕмӕ рахастай ахӕм фӕнд дӕхицӕн сӕрнизтӕ скӕнын дӕ фӕндыди ӕви цы? Уымӕн мӕ ресторанмӕ чи бацӕуы, уый ӕнцон, уымӕн йӕ хабар ӕнцондӕрӕй ацӕуы. Бабар кӕ, бафид, бабар кӕ, ӕмӕ дын дӕ хъуыддаг ацъыкк ласдзысты. Дӕу цӕмӕ бахъуыди уыцы зилдух? Адӕймаг ахъуыды кодта бирӕ дӕр хабӕрттыл. Ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, чындз хӕдзармӕ куы рбацӕуы, йӕ ресторанмӕ бацыд, мӕ хӕдзармӕ бацыд дӕр, уӕд хӕдзармӕ цы рбахӕссы, фарн бахӕссӕгӕй. Йӕ ресторанмӕ куы бакӕнынц, уӕд та кӕдӕм хъуамӕ бахӕсса фарн? Йӕ райгуырӕн хӕдзарӕй рацӕуы йӕ цӕрӕн хӕдзармӕ, йӕ цӕрӕн хӕдзар хӕдзарӕй. Цы хӕдзармӕ хӕссӕг уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ стӕй йӕ раздӕры заман. Мах фыййаджы был гыццыл хъӕу стӕм, 200 хӕдзары йеддӕмӕ нӕй. Ме афтӕ фӕдзур кӕстӕртӕм се ппӕтӕн дӕр дӕ уӕлхъус ӕрбалӕудзысты, цыдӕриддӕр фӕкӕсы хъӕу, уый саразынц. Чындзытӕ уӕдӕ уӕлибӕх кӕнынмӕ дӕр, уӕдӕ фӕсивӕд та кусарт дӕр ма алцыдӕр сыгъдӕг акӕн. Фидын сӕ никӕмӕн бахъӕуы. Не фиды. О, иу хабар бахатыр кӕн. Мӕнӕ ӕндӕр, ну, ам город цӕрӕгӕн, ну, нӕхиуӕн, мӕ йын чындзӕхсӕв хъуамӕ уыдаид рестораны, уыди йын уже афӕдзӕй фылдӕр разди. Ӕмӕ баныхас кодтам, мӕ мӕнӕ уыцы хабӕрттӕ чи фӕкӕны рестораны, Узӕг кӕрӕдзиуыл баууӕндыстӕм, ме бафарстон сылгоймаг. Бахатыр зӕгъын кӕд хорзӕхӕй. Ӕххуырсгӕ хистӕртӕ зӕгъын ам рестораны ӕргом зӕгъын къуыри дыууӕ хатты къаддӕр вӕййы чындзӕхсӕвтӕ йӕ чызг ӕрвыст. Мом зӕгъын ӕххуырсгӕ хистӕртӕ арӕх вӕййы. Мӕ чызг афтӕ цӕсгом куыддӕр нынкъард афтӕ зӕгъы. Хъыгагӕн дам тынг арӕх. Уый уыди иу азы мӕрдӕджы размӕ. Ӕргой, ӕрбахмӕ та хъӕуы иу хистӕр дӕр. Албег, дӕхи хистӕр ӕхцайыл агурын бахъуыди ӕви? Мах хъӕуы хистӕртӕ нырма. Ис. Ӕмӕ ӕртӕккӕ, Руслан, фӕлӕ зӕгъӕм, бахъуыди дӕ, ӕмӕ макуы дӕ бахъӕуӕд, фӕлӕ зӕгъӕм, бахъуыди дӕ бацагурын хистӕр, фӕлӕ дын ничи разы кӕны, уӕд цы кӕнис? Хъуыд дӕр нӕ кӕн, ничи мын разы кӕной. Кӕмӕ бацӕуон, уый мын нӕ зӕгъдзӕни. Емӕ гайддӕр ма, Руслан, дӕ Фыййаджы был уӕздан хъӕу у, ӕмӕ уыцы ӕгъдаумӕ никуы рцӕудзысты, фӕлӕ уый лафтауинаг уыдтӕн ӕз. Албег нымад лӕг у, ӕмӕ ӕз йӕ хъӕбулты чындзӕхсӕвты сымбӕлдтӕн, ӕмӕ дзы иу чындзӕхсӕв дӕр ресторантӕй цауддӕр нӕ уыдис. Хъӕлдзӕгдзинадӕй дӕр, кафтӕй дӕр, хъазтӕй дӕр, зарджытӕй дӕр цы хабар зоны. Емӕ гайддӕр мӕм. Заремӕ, цӕмӕй ӕнкъард ма кӕнай, уый тыххӕй. Ды дӕ ӕхсӕнады минӕвар. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кӕд мыййаг ӕхсӕнад кӕцырандӕр фӕивта, ахӕм цыдӕр саст дзы ӕрцыди, ӕмӕ мӕнӕ абон цӕуыл дзурӕм, уыдон нӕм диссаг нал кӕсынц. Куыд дӕм кӕсы? Хъуыдыйаг фарста мӕм радтай, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕн ис уымӕн дӕр дӕ хъуыдыйӕн цыдӕр бындур. Ер Уымӕл кӕд Заремӕ бахатыр кӕн, уымӕл кӕд дзурын дӕр нал хъӕуы ӕмӕ нӕ фӕстӕзадыл исчи куы банымайа. Уымӕн гӕнӕн нӕй, Ерма хсӕнад дӕр куы нӕ сдзура, уӕд нӕ сомбон цы уыдзӕнис. Абон куыд уынӕм ӕмӕ куыд зонут, уе ппӕт дӕр афтӕмӕй не стыр паддзахад дӕр, нӕ республикӕйы хицауад дӕр уыцы ӕмбарынадмӕ ӕрцыдысты, рацаразын хъӕуы ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ царды уаг йӕ бынат куыд ссара, граждайнаг ӕхсӕнад кӕй хонӕм, уый. Цалынмӕ нӕм уый куыд ӕмбӕлы ахӕм уагыл ӕвӕрд ӕрцӕуа, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ахӕм хъыг нын чи у, ахӕм фиппаинӕгтимӕ ӕмбӕлдзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕмбарӕм уый, ӕмӕ царды алы адӕмыхаттӕн дӕр вӕййы йӕхи цыдӕр бындуртӕ. Афтӕ дӕр зӕгъӕм, хи ӕмбарынад кӕй рахонӕн ис, уырыссагау понятитӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдоны сӕ цъуппыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕвӕрд у ӕмӕ бады ӕгъдау, ирон ӕгъдау кӕй хонӕм, уый. Уыимӕ фыдӕлты кад, уыимӕ намыс, уыимӕ нӕхи ирон ӕфсарм, зӕгъгӕ, ӕфсармдзинад, зӕгъгӕ дӕр зӕгъӕн ис. Ӕмӕ уыдонмӕ абон ӕхсӕнад йӕ хъус куы нуал дара, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ рӕствӕндаг нӕ фӕуыдзысты нӕ кӕстӕртӕ дӕр, уӕд нӕм уыдзӕнис мӕнӕ ахӕм уӕйгӕнджытӕ дӕр, ӕнӕуый дӕр тынг кадджын, бахатыр мын кӕнӕд, алы куысты сӕр чи лӕууы, алы куыст дӕр нымад у, хъӕугӕ кӕны ӕхсӕнады, фӕлӕ уӕйгӕнӕн ис цыдӕртӕ, цард экономикон уаг афтӕ рацарӕзт рацыдис, ӕмӕ ӕнӕкӕрӕдзи лӕггӕдтӕй абон цӕрӕн нӕй. Фӕлӕ ахӕм уӕйгӕнджытӕ мӕнӕ уӕлдӕр кӕй ской кодтам, уыдон махӕн хӕссынц ӕгаддзинад, ӕмӕ кӕд уый ӕрцыдис, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзы ӕхсӕнады аххос дӕр ис. Фӕлӕ бахатыр кӕнут, кӕд гыццыл дӕргъвӕтин дзурын нӕ нӕлгоймӕгтӕ астӕу, уӕд бахатыр мын кӕнут. Фӕлӕ Руслан загъта, тынг раст загъта, уый абон мах ӕппӕлыны хуызы не ской кодта, ӕхсӕнад цы куыстгӕнӕг у. Мӕнӕ уыцы, зӕгъӕм, афтӕ хъусынгӕнинаг куы фӕзындис, ахӕм лӕггӕдтӕ дӕр нӕм ис, зӕгъгӕ, уӕд ис нӕм сӕрмагонд группӕтӕ ныхасы дӕр, стӕй ӕмӕ йыл. Тынг бӕстонӕй ӕрныхас кодтой. Стӕй кӕд исты ӕрцыдис, уӕддӕр мын мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, ӕмӕ нын уӕд зӕрдӕ бавӕрдта нӕ раздӕры сӕрдар Кучиты Руслан ӕмӕ загъта, уыцы лӕджы мах хъуамӕ базонӕм ӕмӕ йын аивӕй закъонмӕ гӕсгӕ нӕ бон цы у, абон чи куыд арӕхсы, афтӕ йӕхицӕн пайда кӕны йӕ бинонтӕ дарынӕн дӕр ӕмӕ ӕндӕр, фӕлӕ уый у ӕнӕуаг ми, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уайтагъд фесӕфтис уӕд Фёсы хъусынгӕнинаг. Хъусӕм дард ӕрцыдис. Ӕхсӕнад хъуамӕ ахӕм моменттӕ куы фӕзыны, ахӕм цаутӕ, уӕд хъуамӕ къӕрцхъус уа ӕмӕ йӕ ныхас ӕргом дзура. Бамбӕрстон дӕ. Бузныг, Заремӕ. Руслан, тынг-тынг чи хӕцы йӕ ивгъуыдыл, уыцы адӕмӕй арӕх афтӕ фехъусӕн вӕййы, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ раздӕр фӕндырдзӕгъдӕг зӕгъӕм, йӕхицӕн кадыл нымадта искӕй циндзинад барӕсугъд кӕнын, зӕгъгӕ. Уыцы рӕстӕджытӕ фесты, ныртӕккӕ фӕндырдзӕгъдӕг дӕр, зарӕггӕнӕг дӕр ӕнӕ бафидгӕ нӕ бакомдзӕни. Фӕлӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цы хъусынгӕнинаг федтам ӕмӕ, зӕгъӕм, азарын ӕхцайыл, уыдон дӕм ӕмсӕр хъуыддӕгтӕ кӕсынц ӕви дзы уӕддӕр хицӕндзинад ис? Ноджы диссагдӕр ӕз уый тыххӕй зӕгъдзынӕн, бирӕ хатт вӕййын чындзӕхсӕвты дӕр ӕмӕ уӕздан хистӕртӕ уыцы музыкӕйы хъӕрӕй сфӕлмӕцынц мӕ сыстынц ма ацӕуынц. Мӕ хъустӕ нӕ фӕразынц, зӕгъгӕ. Уӕдӕ ма ноджы уый тыххӕй зӕгъын, ну, бахатыр кӕнӕд, кӕд искӕй ӕфхӕрын уӕд, фӕлӕ йӕхӕдӕг, мӕнӕ Албеджы куы афарстай, миййаг дӕ хистӕр куы бахъуа, йӕхӕдӕг ӕгъдау чи кодта, Ирыстон чи фӕцардис, ӕмӕ адӕмӕн ӕгъдау чи фӕкодта, уый никуы ацӕудзӕн искӕй агурӕг. Мӕнӕн ӕгъдау скӕна, зӕгъгӕ. Ноджы ма уый тыххӕй стыр ныхас кой дӕр скӕндзынӕн. Бирӕтӕ мах кой фӕкӕнынц, ме афтӕ зӕгъдзынӕн. Тӕккӕ Ирыстоны байгом ис фарассӕдӕ фылдӕр ӕхсӕнадон организацитӕ. Ӕмӕ чи хӕлӕг цӕмӕдӕр фӕкӕн, чи мах та мӕнӕ Заремӕ дӕр загъта стыр ныхасы, афтид ирон ӕвзагыл нӕ ахуыр кодтой, фӕлӕ ма ӕгъдӕуттыл дӕр. Мӕ ӕрбахуыдтам иу лекторты дӕр, ахуыргонд адӕмы, кӕцы адӕмӕн дзырдтой, мӕнӕ Мюрнбруц, мӕнӕ хъыгагӕн нӕ фаронмӕ низтӕ фӕкъуылымпы кодтой аз пандемийӕ. Уеддӕмӕ фарстатимӕ дӕр ӕрбацыдысты мӕ ахуыр кодтам, чындзӕхсӕвы дӕр хистӕрӕн бадын куыд хъӕуы, мӕ къолхӕцӕгӕн дӕр цы гъдӕуттӕ хъӕуы, мӕ кӕй фӕндыди, уыдон цыдысты мӕ алцыдӕр уыдис лӕвар. Уый стыр ныхасы хъӕппӕрисӕй адӕмӕн лӕваргонд цыдис. Уӕдӕ мӕнӕ ирон ӕвзаг ахуыргӕнӕг дӕр уыд алцыдӕр лӕвар. Цыдӕриддӕр, кӕмӕдӕриддӕр фарста вӕййы, уыдон ӕрбацӕуынц ӕмӕ ӕнӕзивӕг алкӕй размӕ дӕр мах цӕуӕм. Бамбӕрстон дӕ. Иу хъуыддаг ма уын мӕ зӕрды ис равдисын. Нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ азылди Дзӕуджыхъӕуы уынгты ӕмӕ адӕмы афарста, мӕнӕ сӕм сымахмӕ цы хъусынгӕнинаг равдыстам, уый сӕм равдыста. Хуымӕтӕг адӕммӕ, мӕнӕ уынгты чи фӕцӕйцыд, ахӕм адӕммӕ. Цымӕ, зӕгъын, уыдон та цы хъуыды кӕнынц, зӕгъгӕ сӕ нӕ уацхӕссӕг афарста, ӕмӕ цы загътой, уымӕ мах ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм, мӕнӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм. Уӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ ӕрӕджы фӕзынд ахӕм хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, дам, хистӕры лӕггӕдтӕ кӕндзысты ӕххуырсгӕ адӕм. Мӕ ды уыцы хъуыддагмӕ куыд кӕсыс, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ? Нӕ цӕуы. Адӕймаг хъуамӕ йе гъдӕуттӕ зона ӕмӕ сӕ хъуыды кӕна. Йе раст нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу, кӕд дӕхи дзӕбӕх хистӕр хоныс, уӕд дӕхи куыд хъуамӕ уӕй кӕнай? Кӕд дзӕбӕх дӕ хиуӕттӕ ӕмӕ дӕ зонгӕтӕн хъус, сӕ куывдтӕм бацу, кӕмфӕндӕр ма дӕхи бавдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Хъуамӕ хӕдзары ахуыр кӕной кӕстӕртӕ се гъдауыл. Уый раст нӕу, уый тыххӕй ма алы хистӕр дӕр хъуамӕ ахуыр кӕна йӕ сывӕллоны йӕ кӕстӕрыл ӕгъдӕуттыл, цӕмӕй кӕстӕр сомбон зона ӕгъдӕуттӕ. Ирон адӕм чи сты мӕ се гъдау чи у, махӕн не гъдау, уый сӕфтмӕ цӕуы. Ой дын мӕ ныхас. Уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Цӕмӕ гӕсгӕ? Уымӕн мӕ хистӕр уӕддӕр хъуамӕ уӕхтӕг уа. Бинонтӕй, допустим, исчи. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ уый нӕ цӕуы. Нӕ, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ нӕхӕдӕг зонӕм традици. Нӕ, раст мӕм нӕ кӕсы. Уый тыххӕй мӕ хистӕр хъуамӕ йӕхӕдӕг ӕрбасӕма, лӕггад кӕна. Сыхӕгтӕй дӕр, хӕдзары дӕр хъуамӕ уа хистӕрмӕ лӕггад кӕна искӕмӕн. Хсӕв нӕ. Нӕ, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы тыххӕй ма нӕ фыдӕлтӕй баззади уыцы хъуыддагмӕ хъӕуы соблюдать кӕнын кӕдфӕнды дӕр. Бикъо махӕн нӕ сӕфа. Нӕ, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сау раст хъуыддаг нӕу. Афтӕ лӕггад нӕ хъуамӕ кӕной, хъуамӕ хистӕрты лӕггад кӕной, афтӕ ма кӕной, нӕ уарзын ахӕм митӕ. Нӕ, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуы. Хъуамӕ нӕхӕдӕг зонӕм не гъдӕуттӕ ӕмӕ искӕмӕн ма зурӕм. Ма ӕгад кӕнӕд хистӕрты, куыд сӕ ӕлхӕныс? Хистӕр адӕймагӕн ӕлхӕнӕн ис? Уый раст нӕу, раст нӕу, уый, уый, уый адӕм ныхӕстӕ кӕнынц, фӕлӕ уый раст ныхас нӕу. Уый та уын Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты хъуыды ӕмӕ куыд бафиппайдтат, афтӕмӕй сӕ фылдӕр сты ӕрыгон фӕлтӕр. Иууылдӕр загътат, фӕсивӕды кой скодтат ӕмӕ фӕсивӕд цы хъуыды кӕнынц, уый фехъуыстат. Раст зӕгъгӕ, ӕз нӕ уацхӕссӕгӕн Ӕлборты Алисӕн ма уыцы хӕс дӕр сӕвӕрдтон, зӕгъын дзы кӕд мыййаг исчи уыцы хъуыддагыл разы у, уӕд ӕй зӕгъын уый дӕр ныффысс, уадз ӕмӕ уый дӕр зӕгъа йӕ хъуыдытӕ, уадз ӕмӕ уый дӕр йӕ фӕнд бамбарын кӕна адӕмӕн. Фӕлӕ дзы иу дӕр ахӕм нӕ разынди ӕмӕ йыл чи сразы. Ӕмӕ Абу Ахмӕд, дӕумӕ та мӕ фӕнды ӕрхатын. Иу зондджын адӕймаджы ныхас мӕхимӕ рафыстон ӕмӕ дын ӕй хъуамӕ бакӕсон. Афтӕ загъта: Адӕймаджы, дам, уырнынад хуыздӕр нӕ кӕны, фӕлӕ, дам, цӕмӕй ӕвзӕрдӕр ма фӕуа, ууыл архайы. Уыцы хъуыдымӕ ды дӕхӕдӕг цы цӕстӕй кӕсыс? Байхъуыстон мын ацы нӕ фӕсивӕды радзырдмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, цӕмӕй ахӕм фӕсивӕд нӕм фылдӕр уа. Ӕцӕгӕйдӕр адӕймаг хӕдзарӕй куы рацӕуы, хӕдзарӕй рахӕссы уыцы ӕгъдау йӕ хистӕртӕй. Ӕмӕ дарддӕр ӕй фӕлтӕр кӕны иннӕтӕн дӕр бамбарын кӕндзинад. Мах куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй Мӕнӕ нӕ динмӕ гӕсгӕ, нӕ динмӕ гӕсгӕ ацы хъуыддӕгтӕ сты тынг ӕвзӕр. Мӕнӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй мах, мах мӕнӕ дины кусджытӕ кӕстӕртимӕ архайӕм, кӕстӕртимӕ фембӕлӕм институтты, иннӕ рӕтты. Ӕмӕ уыцы хорздзинад цы Ирыстоны адӕммӕ, кӕстӕртӕм бирӕтӕ тынг раст фӕндагыл лӕууынц. Ну, ис дзы ӕвзӕртӕ дӕр, афтӕ зӕгъӕм, уыдонӕн дӕр хъуамӕ мах нӕ цӕст дзӕбӕхӕй сӕм бакӕсӕм, ӕмӕ сын бамбарын кӕнӕм, царды мидӕг куыд у, царды хъуыддаг. Нӕ зӕрды ис, цӕмӕй нӕ Ирыстон дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй, кадджынӕй, кадмӕ ӕгъдауӕй хистӕртӕн куыд кӕной, кӕстӕртӕн куыд кӕнӕм мах дӕр, кӕстӕрты куыд нӕ рох кӕнӕм, фӕлӕ фылдӕр семӕ куыд ӕмбӕлӕм, ахӕм арф ӕхца ракӕнӕм. Мӕ уыцы кады ӕгъдау сӕфт куыд нӕ уа, иунӕг кадджын Хуыцау ахӕм фӕндагыл нӕ сывӕры. Стыр бузныг. Руслан, иу хатт ма мӕ фӕнды уӕддӕр мӕнӕ иу хъуыддагмӕ, цӕмӕ уый дын бамбарын кӕнон, раздӕхын. Иу дӕнцӕг ма ӕрхӕсдзынӕн. Мах абон уыцы лӕджы нӕ разӕй скодтам, зӕгъгӕ, уыцы хъусынгӕнинаг радта, зӕгъгӕ, ӕмӕ йын йӕ цӕстмӕ дарӕм, фӕлӕ ма иу ахӕм хъуыддаг. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ ӕртӕ чъири кӕм нал хӕндзынӕ, иу ахӕм ран нӕй. Дуканиты, уӕдӕ кӕнгӕ сӕ кӕм кӕнынц, ахӕм рӕттӕ дӕр тынг сарӕх сты. Ӕмӕ Цыфӕнды фынгмӕ дӕр дӕ бон у уыцы кӕрдзыны ӕлхӕнын ӕмӕ сӕ ӕрбадавын дӕ хӕдзармӕ. Зӕгъӕм, хистӕры цур ӕлхӕд ӕртӕ чъирийы куы рвӕрай, уӕд уый та куыд? Бӕргӕ раст нӕу, мӕнӕ хистӕртӕ дӕр мемӕ сразы уыдзысты. Нӕ рагфыдӕлтӕ-иу куыд кодтой, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, бӕрӕгбонмӕ дӕр, уыцы хабӕрттӕм дӕр, хорздзинӕдтӕм Уӕливыхтӕ кӕнгӕйӕ, уӕд сылгоймӕгтӕ ма-иу афтид сӕ сӕртӕ баст нӕ уыдысты хъуындзы мархо, фӕлӕ ма-иу сӕ ком дӕр бабастой, комы тӕф дӕр ӕм ма хӕццӕ кӕна, уӕлдайдӕр та мӕнӕ исты бӕрӕгбон у, зӕгъгӕ, уӕд афтӕ. Гӕнӕн ӕмӕ амалӕй адӕймаг йӕ хӕдзары хъуамӕ кӕна. Ӕмӕ стӕй бахой ӕфтауинаг дӕр дӕн, уыцы фарстамӕ куы нӕ радтай, мыййаг, хистӕрӕй тӕрсын цӕмӕ хъӕуы, тӕккӕ адӕм схъал сты, чи фӕзӕгъы, нӕ уӕндын. Хистӕр хуый нӕу, кӕцы мӕнӕ Ирыстоны цыдӕриддӕр кӕмттӕ ис, егас зӕдты ном дӕр чи ссара ӕмӕ чи фӕкува, зӕрдийӕ дын чи скува, уый куывд фехъуысдзӕнис Хуыцаумӕ дӕр. Зӕгъ-ма, Руслан, мӕ дӕ хорзӕхӕй, уӕд уыцы ӕртӕ чъирийы цы хистӕры цур ӕрвӕрой, хъуамӕ йӕхи куыд дара, зӕгъӕм, зоны йӕ, ӕлхӕд сты, зӕгъгӕ, ме нӕ фӕнды, уӕд хъуамӕ уыцы фынгӕй фӕгӕпп кӕна ӕви цы кӕна? Гӕпп ма дзы куыд фӕкӕндзӕнис, ирон адӕм ӕгъдауыл мардысты. Мӕ дӕ кӕд хӕдзармӕ лӕг ӕрбахуыдта, уӕд ын дӕ бон уый фӕстӕ уынаффӕтӕ кӕнӕн нӕй. Кӕд дӕ раздӕр бафӕрса, куыд бакӕнон, зӕгъгӕ, уӕд ын хорз уынаффӕ скӕ. Фӕлӕ дӕ хӕдзармӕ куы ӕрбакӕна ӕмӕ дыл куы ууӕнда, Йӕ хӕдзары хорздзинад ын ды срӕсугъд кӕнай, дын скувай, зӕгъгӕ, уӕд ын уый фӕстӕ афтӕ дзурӕн нал и, нӕ, нӕ дын сӕ кувын, зӕгъгӕ. Куы фӕтӕргай уа, зӕгъгӕ, уый тӕссӕй. Нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕмӕй мыййаг иунӕг хистӕр дӕр куы нал бакома фынгмӕ, зӕгъгӕ, уыцы хъуыдыйыл куы ацӕуӕм, уӕд. Руслан, дӕу дӕр мӕ фӕнды уыцы хъуыддагӕй бафӕрсын, мӕнӕ ныртӕккӕ де мномы цӕмӕй фарстон, уымӕй. Дӕуӕн дӕ хӕс у адӕмы фынгтӕм дӕр цавӕрдӕр хойраг бацӕттӕ кӕнын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ зонын ӕй, уӕ куыст уый у, ӕмӕ йын цавӕрдӕр ӕфтиаг хъуамӕ райсат. Фӕлӕ уын ахӕм зӕгъджытӕ нӕ фӕвӕййы, ӕмӕ мах ӕлхӕд ӕртӕ чъири нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Иу хатт хӕдзар мидӕг мӕ раздӕры заман сылгоймӕгтӕ хысӕу скодтой, фыццаг ӕртӕ кӕрдзыны хысӕй сӕрӕй кӕй кодтой, бирӕтӕ уыдон сӕхӕдӕг скӕнынц. Зӕгъгӕ, хӕдзар мидӕг уыдон нӕхӕдӕг скӕныстӕм, иннӕтӕ уӕхӕдӕг скӕнут. Ахӕм дӕр вӕййы, фӕлӕ Руслан дӕр разагъта, фӕлӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕг бирӕтӕм ног кухни мидӕг ног пецтӕ фӕлӕуу. Мӕ, мӕ нӕхи зӕронд газоаппарат пец ма, уый ма чъиритӕ фӕкӕны. Уый ма исты кӕд сарӕхсид. Фӕлӕ ног пецтӕ уже нал арӕхсынц. Мӕ бирӕтӕ уымӕ гӕсгӕ уже сӕ бон нӕ вӕййы хӕдзар скӕнын уыцы ӕртӕ кӕрдзын. Уымӕ мӕ ног пецтӕ уыцы температурӕ нӕ фӕдӕттынц чъири фыцынмӕ. Мӕ бирӕтӕ уже гӕнӕн нӕй мӕ заказмӕ ӕрцӕуынц. Руслан, ныртӕккӕ нӕ кӕд исчи хъусы, уыцы пецтӕ чи цалцӕг кӕны, уыдон ногӕй сӕхиуыл схӕцдзысты ӕмӕ хама базилӕм, зӕгъгӕ, адӕмы пецтӕм. Исты куы скӕниккой. Емӕ хорз. Заремӕ, фӕстӕмӕ цӕуыл ныхас кӕнӕм, уымӕ раздӕхӕм. Ӕххуырст хистӕр дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уый бамбӕрстон. Фӕлӕ, зӕгъӕм, нӕ цӕстытыл ахӕм ныв ауайын кӕнӕм. Бабар дын кодтой, зӕгъӕм, цавӕрдӕр ӕгъдӕуттӕ айсын хъӕуы, кӕцыдӕртӕ та ныууадзын хъӕуы. Сӕ сӕйрагдӕртӕ фӕйнӕ ӕртӕйы, кӕцытӕ дзы ныууадзис, кӕцытӕ дзы айсис? Зонын ӕй, гыццыл провокацийы хуызӕн фарст у, фӕлӕ уӕддӕр. А фӕстаг рӕстӕг нӕм тынг рапарахат ис ахӕм хъуыддаг. Куывд уа, ноггуырды номыл ӕртӕ кӕрдзыны кувой хӕдзары мидӕг, цы уа, алчидӕр цӕуы йӕ мысайнагимӕ. Ӕмӕ нӕм ёй куыддӕр мӕнӕ закъоны цымӕ фыст ӕрцыди ӕмӕ нын конституционный хӕс цымӕ у, афтӕ ссис. Бынтон раст мӕм нӕ кӕсы уыцы хъуыддаг. Ӕмбарын ӕй, зианы рӕстӕг дӕр, афтӕ дӕр ма зӕгъдзынӕн, чызгӕрвыст, чындзхасты рӕстӕг дӕр уӕхск фӕдарынц хиуӕттӕ дӕр, суанг кӕмдӕр ӕддагӕттӕ дӕр цыдӕр лӕвӕртты хуызы ӕндӕр. Фӕлӕ мӕнӕ уыцы номхыгъдтӕ кӕй кӕнӕм, ӕмӕ сӕ цалдӕргӕйттӕ куы рабадын кӕнӕм фысджыты, ӕндӕр мӕнӕ гыццыл раздӕр дӕр нӕм уыцы кой раздис Албегитимӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон хёй махӕн нӕ царды стыр цӕлхдур у ирон адӕмӕн. Ирон адӕймаг кӕддӕриддӕр хъуыды кодта ууыл йӕ кад, йӕ номыл ӕмӕ йӕхи кӕмдӕр фенкъары цауддӕрӕй, йӕ бон куы нӕ вӕййы ӕгъдау иннӕты ӕмсӕр ӕмхуызон раттын, уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ адӕмыхӕттытӕм ис, уыдон дӕр афтӕ кӕрӕдзимӕ фӕкӕсынц, фӕлӕ сӕм уыцы номхыгъдтӕ фысты уаджы нӕ цӕуынц. Ӕмӕ ууыл тынг бирӕ дзуры. Ныхас дӕр, не ппӕт дӕр дзурӕм, фӕлӕ иу дӕр нӕма бавнӕлди бавнӕлдта ӕмӕ йӕхицӕй нӕма райдыдта. Мӕнӕ ской кодтой, зӕгъгӕ, дам, нӕ раздӕры хицау, бахатыр кӕнут, хурмӕ сӕ хӕссӕм адӕм размӕ. Циндзинад дӕр уыди, хъыгдзинад дӕр уыди нӕ хицӕуттӕй иуы кӕрты, номӕй дӕр ӕй нӕ зӕгъдзыстӕм. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕмӕ йӕ лӕджы ныхас загъта йӕ кӕрты мидӕг. Мӕхӕдӕг дӕр ахӕм хъуыддагӕн ӕвдисӕн уыдтӕн, ам абон сабӕттӕгтӕ дӕр не мбырд кӕндзысты, зӕгъгӕ, цины хабар дӕр афтӕ, зӕгъгӕ. Йе цины хабарӕй зӕгъдзынӕн, уыдтӕн Уататы Зилимы чызгы рвыстмӕ хуынд уыдтӕн, ӕмӕ кӕрӕдзи рафӕрс-бафӕрс кӕнынц, не гъдау кӕмӕ кӕнӕм, не гъдау кӕмӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, цытӕ дзурут, хъӕрӕй дӕр ӕй ма ской кӕнут, Зилим мын уыцы хъуыддаг йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕн, зӕгъгӕ. Ну, уый номӕн хорзырдӕм сдзырдтон, иу зианы дӕр афтӕ. Мӕ уӕддӕр ӕмбарӕм, ирон лӕг йӕхи кӕддӕриддӕр нымайы хӕсджыныл. Фӕлӕ мах мӕнӕ кӕцыдӕр адӕмыхӕттытӕй не стӕм ӕмӕ мӕнӕ номӕй-номмӕ уыцы адӕмыхатты дӕр не ской кӕндзынӕн, мӕнӕ уазӕгуаты дӕр хи хардзимӕ кӕдӕм цӕуынц, афтӕ нӕм хъуамӕ ма уа. Мӕ нӕ бон у, иууыл ӕргом куы зӕгъӕм, Руслан, уӕд ыл ӕвӕццӕгӕн мӕ мах дӕр афтӕ ӕнувыдӕй ӕмӕ карзӕй нӕма бакуыстам ныхас дӕр. дӕр. Афтӕ-иу дыууӕ хатты куы балӕууиккам, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ахӕм стыр мадзӕлттӕ кӕм вӕййы, ӕмӕ нӕ цӕст куы рдариккам ӕмӕ аивӕй куы ской кӕниккам, уӕд, чи зоны, мӕ уӕд нӕ адӕмы цард дӕр фӕрогдӕр уаид. Ӕнӕуый дӕр экономикон уавӕртӕ дӕр афтӕ къуындӕг сты ӕртӕккӕйы рӕстӕг. Ирон адӕймагӕн та ноджы зындӕр сси цӕрын, уыцы ӕгъдӕуттӕ кӕнгӕйӕ. Иуӕй-иу, ну, хистӕры тыххӕй загътат, уый дӕр ма зӕгъдзынӕн, ӕнӕмӕнг ахӕм услугӕтӕ кӕй фӕзындис, лӕггӕдтӕ бахатыр кӕнут, мӕнӕ дын дӕ уаргъӕй айсдзысты, рыст адӕймаджы дзух ӕппӕт хабӕрттӕм нӕ февдӕлы, ӕндӕр, фӕлӕ уыдон дӕр уӕддӕр уӕййаг хъуамӕ ма уой. Ӕз федтон, мӕхӕдӕг Бӕтӕхъойыхъӕуккаг чызг нӕ дӕн, фӕлӕ тынг цалдӕр хатты бахаудтӕн зиантӕм дӕр, бирӕ хӕттыты цалдӕр нӕ, фӕлӕ ме мкусджыты фӕдыл дӕр. Мӕ дзы тынг рӕсугъд лӕггад федтон кӕстӕр фӕсивӕды рдыгӕй. Цытӕ дзурут, ской кӕнын дӕр сын нӕ хъуыди, февналын кӕд хъӕуы, ингӕнкъахджытӕ дӕр ӕндӕр мӕ зӕнӕм та куыд у, йе рахӕм хӕдзармӕ бафтыдтӕн. Дыууӕ чызджы дзы хистӕртӕй вот сӕ цардӕй ацыдысты ӕмӕ, дам, цытӕ дзурут, уыдон махтӕм нӕ хауынц, нӕ фӕсивӕд уже сӕ хабар кӕнынц, зӕгъгӕ. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ ардыгӕй дӕр ӕй зӕгъын, ахӕм фӕзминаг кӕстӕртӕ кӕмӕн ис, уыцы хъуыддӕгтӕ. Мӕнӕ музыкӕйы кой дӕр скодтой, ӕмӕ афтӕ комкоммӕ афарста Талбегмӕ радтай, сфарста Русланмӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ ахӕм лӕггад кӕнын худинаг у ӕмӕ хистӕрӕн фидын. Фӕлӕ ер мӕнӕ музыкантты, зӕгъгӕ, ӕз та афтӕ ахъуыды кӕнин, о, сӕ къӕбӕры фаг сӕ кусын хъӕуы, фӕлӕ уымӕн ис стыр залтӕ, концерттӕ, кӕнгӕ дӕр сӕ кӕнынц рӕсугъд аив мадзӕлттӕ. Фӕлӕ дӕ кӕд бацагуырдтой кӕцыдӕр зарӕггӕнӕджы, уӕд дын аргъ кӕнынц уыцы бинонтӕ дӕр ӕмӕ дӕ мӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй сын барухс кӕнай сӕ уазджыты зӕрдӕтӕ. Ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ кадыл банымайӕн дӕр ис ӕмӕ уыцы лӕггӕдтӕн дӕр уӕлдайдӕр ма сӕ куы сӕ ӕрхъуыды кӕной, уӕддӕр ма хӕхи зондӕй, фӕлӕ сын мӕнӕ урсагау таксӕтӕ кӕй фӕзӕгъынц, уыдон кӕй сбӕрӕгтӕ кодтой, уый мӕнмӕ гӕсгӕ хорз нӕу. Ӕмӕ та уым дӕр хъуамӕ ӕхсӕнад, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕргомдӕрӕй йӕ ныхас-иу куы зӕгъид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕмхуызонӕй, иумӕйагӕй, канд ныхас дӕр нӕ, ныхас-ныхас дӕр фӕкӕнц, фӕлӕ мӕнӕ арӕх дзурын Русланы кой скӕн, фӕлӕ раст загъта, фарассӕдӕй фӕфылдӕр сты. Минмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц алыхуызон ӕхсӕнадон иугӕндтӕ. Ӕмбарын ӕй, сӕ нысан се ппӕтӕн дӕр хорз у, ирондзинад тауынӕн дӕр, фӕлӕ уыдон дӕр куы ӕрбаиу уаиккой. Мӕнмӕ ахӕм хъуыды дӕр ис, мӕнӕ раст Минюстмӕ комкоммӕ цы бар дарӕм, фӕлӕ ӕгъӕцын куы скӕниккам Ирыстоны, афтӕ рӕзынц мӕнӕ зокъотау уалдзӕджы куыд бирӕ вӕййынц, ӕмӕ куы рбаиу уаиккам, мӕ кӕрӕдзи куы рымбариккам, мӕ уӕд иу уаг дӕр рацаразиккам нӕ зианты дӕр, нӕ цинты хъуыддӕгты дӕр. Заремӕ афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, ӕз цӕмӕ райдайон, зӕгъгӕ, мӕныл цӕмӕн аскъуына, зӕгъгӕ, гӕнӕн ис уыцы зонд дӕр адӕмы бынтон раст фӕндагыл нӕ кӕны, фӕлӕ Албег, зӕгъ-ма, ӕртӕккӕ нӕм чи байхъуса мӕнӕ ацы ныхасмӕ, уыдонӕй бирӕтӕ немӕ не сразы уыдзысты, ӕнӕмӕнг не сразы уыдзысты, уымӕн ӕмӕ фидын дӕр йӕ бон кӕмӕн у, стӕй фидын дӕр кӕй фӕнды, уыдон бирӕ сты. Фӕлӕ, зӕгъӕм, дӕхицӕн дын афтӕ загътой, ды мӕнӕн цӕмӕн уынаффӕ кӕныс, зӕгъгӕ, мӕ бон у, фӕнды мӕ ӕмӕ фидгӕ дӕр кӕнын, зӕгъгӕ, цавӕр ныхӕстӕй йын йӕ зондахаст бацархайыс аивыныл? Лӕг куыд зӕгъа, йӕ бон у фиды, йӕ хабар, йӕ хорздзинад. Хуыцау зӕгъӕд мӕ фылдӕр адӕмы хорздзинӕдтӕ цӕуӕд сӕ ресторанты дӕр кӕнӕн. Ӕртӕккӕ нӕй, ӕртӕккӕ горӕты уӕллӕй мӕнӕ стыр хӕдзӕртты чи цӕры, кӕм ӕрбынат кӕной, кӕм сӕ ӕрбадын кӕнай, адӕм уый дӕр дзы нӕй. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, фылдӕрӕм уӕд мӕ хорздзинӕдтӕ кӕнӕд. Фӕлӕ ахъуыдыгӕнгӕ ӕркӕс, чындзы ӕрдӕбонӕй загътон, нӕ чызг ӕрвиты, ӕрчызг ӕрвыст. Ӕмӕ йын йӕ дзаумӕттӕ скӕнынц рестораны. Ӕмӕ уырдыгӕй афтӕ... Йӕ дзаумӕттӕ дӕр ын лӕваргӕнӕн ис ӕмӕ... Уымӕ стӕй фарн ахӕсс немӕ, зӕгъгӕ, кӕцӕй хъуамӕ ахӕсса? Кӕм райгуырди, уыцы бынатӕй вимӕ ныр рестораны алы хсӕв цы хабӕрттӕ вӕййы, уый ничи зоны. Албег, чындз ахӕм зынаргъ хабар сси, уӕвгӕ дӕр. Фӕлӕ уӕм кӕд афтӕ кӕсы, ӕмӕ чындз ӕрмӕстдӕр махмӕ у, бахатыр кӕнут уӕййаг, кӕнӕ балхӕныны аккаг, уӕд рӕдыйут. Ис ма дунейы ахӕм бӕстӕтӕ, ӕмӕ мӕнӕ, куыд фӕзӕгъынц, официалон ӕгъдауӕй чындз у цавӕрдӕр аргъы аккаг. Кӕцы бӕстӕтӕ сты, уый та уын мах равдисдзыстӕм. Равдисут ма нын нӕ график ӕмӕ йӕ мах дӕр фенӕм. Мӕнӕ, кӕцы паддзахӕдты уӕй кӕнынц, зӕгъгӕ, чындздзон чызджыты, ӕмӕ дзы сӕ иу разынди Танзани. Чындзытӕ ӕлхӕд вӕййынц ӕппӕт чындзӕхсӕвтӕн сӕ 81%. Ӕмӕ чындзӕн бафидын фӕхъӕуы 77 доллары. Мах ӕхцайы нымайгӕйӕ уый у рӕстӕмбис нымадӕй 5000 сомы. Кӕд нӕ фӕзынаргъдӕр уа, уӕд. Дарддӕр, уӕртӕ Болгарийы цӕрынц цигайнаг адӕмыхатт Калайджийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ уыдонӕн сӕ чындзӕхсӕвтӕ иууылдӕр вӕййынц сӕ чындзытӕ, растдӕр зӕгъгӕ, уӕййаг. Чындзӕхсӕвтӕн сӕ 100% иууылдӕр вӕййынц ӕхцайы бындурыл. Чындзӕн бафидын фӕхъӕуы минӕй 10,000 онг евройы. Мах ӕхцайӕ нымайгӕ 70 минӕй 700 000 сомы онг. Ӕмӕ ма уӕртӕ Индийы штат Харьяна, зӕгъгӕ, уым та чындзытӕн ӕлхӕнынц сӕ 90%. Сӕ фиддоны бӕрц фондз минӕй фондз фӕндзай мин рупийы онг, цыппар минӕй 40 000 сомы онг. Уӕртӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй дзы цигайнаг чындзытӕй зынаргъдӕр иу дӕр нӕ разынди. Танзанийы чындзытӕ та цыдӕр аслам сты. Уый та, Албег, дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, дӕ хорзӕхӕй цыдӕр бафтауинаг дӕ. Уыдонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, рагӕй дӕр уыцы хабӕрттӕ уыдысты. Фӕлӕ мах ирон адӕм стӕм. Мӕхӕдӕг дӕр куы бирӕ хатт уыдтӕн мӕ мӕнӕ раздӕры заман Дзаумӕттӕ скӕнӕг циу радтам туман. Мӕнӕ туман бахӕсмӕ Къафеттар. О, къафеттар. Дзургӕ дӕр им Ӕртӕккӕ байдайынц 10 000, 20 000, дӕсмӕ 300 000 алыхуызӕттӕ. Уый Албег, ӕз дӕр дӕ уымӕй фӕрсинаг уыдтӕн. Мыййаг, зӕгъын, ацы номхыгъды цыппӕрӕм бынат Ирыстон куы бацахса, уымӕй нӕ тӕрсыс? Ӕртӕккӕ ӕвӕццӕгӕн раздӕр афтӕ нӕ уыди. Цыппӕрӕм уый дӕр, цыппӕрӕм уый дӕр дыууӕйыл у, гӕнӕн ис ӕмӕ фыццаг бынат дӕр. Уӕртӕ циганты разӕй куы фӕуӕм, уымӕй. Туман сын-иу лӕвӕрдта мӕнӕ туман, Советон Цӕдис туман. Мӕ дзургӕ дӕр райстой мӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ дӕр тӕккӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй хойбӕрцмӕ нӕ зонын. Цӕсгом дзы нӕ хъӕуы цӕсгом, дзаумӕттӕ чи скӕны, уый ӕххуыс кӕныс мӕнӕ, цӕмӕй рӕсугъд фӕндагыл ацуа. Адон та ӕвӕццӕгӕн ӕхцайыл. Фондз алкӕмӕн дӕр 5 000. Ӕвӕццӕгӕн. Руслан, афтӕ фӕзӕгъынц иуӕй-иу хатт ӕмӕ дам ӕгъдаумӕ ногдзинӕдтӕ куы нӕ хӕссай, уӕд дам байсысдзӕн. Дыууӕйыл уыцы ныхас мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ абон цӕуыл дзурӕм, ууыл куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд уымӕн ӕмӕ ӕгъдаумӕ иуӕй хатт цас фылдӕр ногдзинӕдтӕ хӕссай, уыйас дзы ӕгъдауӕй дӕр ницуал баззайдзӕн. Кӕд рӕдийын, уӕд мӕ сраст кӕ. Ногдзинӕдтӕ хӕссын хъӕуы хом хуыздӕр цы у нӕ царды домӕнтӕм гӕсгӕ, уый. Зӕгъӕм, Хуыцау нӕ бахизӕд зиӕнттӕй, алкӕуыл дӕр хорздзинӕдтӕ цӕуӕд, фӕлӕ зианмӕ искӕйы фӕдыл мӕрддзыгой цӕуынц, уӕд раздӕр сиу скодтой ӕртӕ кӕрдзыны хӕдзары хъуамӕ баздӕхтаиккой ӕмӕ хер та сахатмӕ кӕдӕмфӕндӕр лӕг ныххӕццӕ вӕййы. Цавӕр ӕртӕ кӕрдзыны ма мидӕмӕ цӕугӕ дӕр ничи бакӕны. Уӕдӕ уырдӕм куы ныццӕуынц, хъыгагӕн, мӕхи цӕстӕй федтон ӕмӕ Мӕ цӕсгомӕй хъӕсгӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Мӕнӕ Руслан дӕр зондзӕни, кулёктимӕ цӕуынц, немӕн низтӕ ӕвӕрут. Уый раздӕры заман уыди, кӕддӕр уалӕй Хъазӕн ныхасӕн куы баззад Руслан, сау пакет дам дзы нӕй, зӕгъгӕ. О, ӕмӕ ӕвдай сахаттӕй галуӕрдӕтты цыдысты, мӕ уӕд схормаг сты, мӕ семӕ уӕд сын иу дӕр сӕвӕрдтой. Хер та сахатмӕ кӕдӕм цыфӕндӕр, цыфӕнды къуыммӕ дӕр лӕг бахӕццӕ вӕййы. Цавӕр хӕйттӕм агурыс демӕ. Худӕттӕ куы ифарс кӕниккам, уӕд бӕргӕ хорзӕй. Фӕлӕ нӕм хорз цы и, уыдон та хӕстӕгдӕр кӕны. Бузныг, Руслан. Фӕлӕ Заремӕ дӕумӕ мӕ фӕнды раздӕхын, ахуырады минӕвар дӕ уый дӕр зонӕм, ӕмӕ мӕ уыцы хъуыддагӕй мӕнӕ мӕм цы фарст ис. Зындгонд уырыссаг фыссӕг Салтыков-Щедрин афтӕ загъта, йӕ ныхӕстӕ йын мӕхимӕ фӕнысан кодтон, сайгӕ нӕ кӕнын цӕг афтӕ уыди. Ӕгъдӕуттӕ рахуыдта ӕнӕфенддзинады ӕмбырдгонд. Ахӕм лӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыд уай, адӕм цас тынгдӕр хӕцой се гъдӕуттыл, уыйас ӕнӕфенддӕр сты. Салтыков-Щедрин зондджын лӕг уыди, ууыл мах дӕр сразы уыдзыстӕм. Йӕ уацмыстӕ дӕр ын зонӕм, скъолайы райдай уыцы къӕпхӕнӕй. Фӕлӕ мӕнӕ ахӕм цӕхгӕр определениимӕ афтӕ зӕгъон, не сразы уаин ӕнӕмӕнг. Ӕвӕццӕгӕн мӕ мах ирон адӕм дӕр нал уаиккам, не гъдӕуттыл ма мӕнӕ ма нӕм дзы цы и, сӕ хъаппыл уӕддӕр афтӕ куыд ахӕссиккам, зӕгъгӕ, уӕд. Цӕмӕй хицӕн кӕны иу адӕймаг иннӕмӕй, уӕлдӕр сӕ куы загътон, уыцы ӕмбарынӕдтӕ не гъдау, нӕ фыдӕлты кад, ӕфсарм ӕмӕ махмӕ тынг бирӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ и. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ куыд историк дӕр ӕй мӕ бон зӕгъын у, бахатыр кӕнут мӕ специальностьмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ афтӕ куы афӕлгӕсӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ма мӕн афтӕ рагон бердзенӕгтӕ, ромаг адӕм кӕд ныууагътой мӕнӕ афтӕ ӕнӕхъӕн дунейӕн, зӕххы къорийӕн стыр культурӕ, зӕгъгӕ, бӕрзонд культурӕ, уӕд махӕн дӕр нӕ бон у ӕнӕкъӕмдзӕстыгӕй афтӕ комкоммӕ кӕрӕдзи цӕстӕм гӕсгӕ зӕгъын, махӕн нӕ фыдӕлтӕ ныууагътой ӕнахуыр диссаджы рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ фыццаджыдӕр уыдон сты аргъ кӕнын кӕстӕр хистӕрӕн. Уыдон сты ӕнкъарӕнтӕ ныййарджытӕн аргъ кӕнын хицӕнӕй. Кӕд ӕмӕ кӕцыдӕр адӕмыхӕттытӕм уый суанг абон мӕнӕ стыр техникон ӕгъдауӕй бӕрзӕндтӕй чи ракастис, зӕгъӕм, Японитӕ ӕмӕ ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ, уыдон сӕ зӕрӕдтӕй ӕнцонтӕй цух кодтой ӕмӕ сӕ былӕй дӕр асхуыстой. Уӕд махмӕ кӕддӕриддӕр уыдисты ӕгад ахӕм хъуыддӕгтӕ, дӕ ныййарӕджы ныууадз, ӕвӕгӕсӕгӕй мӕ кӕмдӕр дӕхицӕн бухъцард кӕн, зӕгъгӕ. Хъыгагӕн, абон махмӕ дӕр ахӕм фӕзилӕнтӕ фӕзындис. Мах нӕ куысты фӕдыл бахауӕм мӕнӕ зӕрӕдты хӕдзармӕ. Ӕмӕ ма кӕд иу дӕс азы размӕ гыццыл раздӕр дӕр ме хсӕнадон куысты фӕдыл-иу арӕх бахаудтӕн ӕмӕ дзы-иу стӕм бамбӕлдыстӕм ирон сылгоймагыл, ирон нӕлгоймагыл. Абон афтӕ зӕгъӕн ис, сӕ рӕстӕмбис сты уым дӕр нӕхи минӕвӕрттӕ. Уый дӕр тынг хъуыдиаг хъуыддаг у. Фӕлӕ уӕддӕр ма нӕхи уый уромы, ӕмӕ абон дӕр ма нӕм кӕд хорздзинадӕй исты ис, ӕмӕ ма нӕм уӕддӕр баззади ӕфсарм дӕн, зыны сахат кӕрӕдзи уӕлхъус ӕрбалӕууын, уӕд тынгдӕр не гъдӕутты фӕрцы. Ер уыдон куы нал уой ӕмӕ уыдоныл нӕ къӕхты бын сӕ куы бакӕнӕм, уӕд цӕм ӕрцӕудзыстӕм, уый зын зӕгъӕн у. Куыд адӕмыхатт дӕр фесӕфдзыстӕм. Бамбӕрстон дӕ, Заремӕ, бузныг. Абуахмӕт, дӕу дӕр мӕ фӕнды уыцы хъуыдыйы фӕдыл дӕ ныхас фехъусын. Салтыков-Щедрин куыд загъта, ӕнӕфенддзинады кой скодта, ӕгъдӕуттӕ, дам, ӕнӕфенддзинад сты, зӕгъгӕ, дӕумӕ та куыд кӕсы, ӕгъдау ӕххӕст кӕнын уый цӕгдӕр ӕнӕфенддзинад у? Ӕгъдау хорз ӕгъдау куы уа, уӕд тынг дзӕбӕх у, фӕлӕ ӕгъдӕуттӕм ног цыдӕртӕ бахастой, ног цыдӕр уавӕртӕ ӕмӕ мах бадты мидӕг дӕр нозтӕрдӕм нӕ вӕййы. Иннӕ хъуыддӕгты дӕр мӕнӕ зианы мидӕг дӕр бадгӕ дӕр не ркӕнӕм. Уый тыххӕй ӕмӕ адӕймагмӕ зианы тыххӕй ӕрбацыдыстӕм, ӕмӕ йын уыцы кадмӕ ӕгъдау дӕттӕм ӕмӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл адӕймаг куы бакӕсы, мӕнӕ иннӕ зиантӕ куы вӕййынц, уӕд ныхас кӕнынц, хъӕрӕй дзурынц сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ. Махӕн алы къуыри дӕр майрӕмбоны цӕуы худбӕ мӕджыты ӕмӕ радзурынц алы ныхӕстӕ. Абон ацы къуыри мӕн ахӕм темӕ, иннӕ къуыри ахӕм ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр ахуыр кӕнынц ӕмӕ хонӕм, иу хатт ӕрбацӕут мӕ байхъусут, пысылмон адӕм цы фӕндагыл сты, сӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕрмӕстдӕр цӕмӕй нӕ нӕ уарзон Ирыстоны хорздзинӕдтӕ куыд хъуысой, дзӕбӕх хъуыддӕгтӕ куыд кӕной, нӕ кӕстӕртӕн мах уыдон ахуыр кӕнӕм уыцы хъуыддӕгтӕм. Ӕмӕ нӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ стъол мидӕг бадой мӕ назой ӕмӕ уый фӕстӕ хыл кӕной. Мӕ бакомкоммӕ ис иу ресторан, нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ иу къуыри дӕр дзы нӕ вӕййы, цӕмӕй дзы хыл ма уа. Хыл алы изӕр дӕр уже ӕрцӕуы афтӕ нӕ, мӕ сӕ кӕрӕдзи марынмӕ фӕвӕййынц. Уый кӕм у уыцы хъуыддаг хорзӕй. Мӕ нӕ хистӕртӕ дӕр ахуыргонд адӕм сты, мӕнӕ уыцы фӕндагыл ӕвӕрынц нӕ кӕстӕр, нӕ хистӕртӕ чи сты, ӕртӕккӕ. Уыдонӕн дӕр тынг зӕрдиаг саламтӕ дӕттын ардыгӕй мӕнӕ студийӕ. Дзӕбӕх уӕнт, ӕнӕниз уӕнт, чи дзы рынчын у, уыдон сӕ рынчындзинад куыд фенцондӕр кӕна Хуыцау. Ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийӕн кӕддӕриддӕр Ирыстоны мидӕг уыцы кадмӕ гъдау куыд кӕнӕм, ахӕм арфӕ Хуыцау Бузныг, бузныг. Нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, режиссертӕ куыд зӕгъынц, афтӕ, фӕлӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй мын уе ппӕт дӕр бахатыр кӕнут иу цыбыр хатдзӕг скӕнат ӕмӕ йӕ цы хуызы скӕнат, уый уын бамбарын кӕндзынӕн. Заремӕ йӕм иу чысыл бавнӕлдта, фӕлӕ уӕддӕр арӕх фӕзӕгъӕм, мӕнӕ нӕ цавӕрдӕр ӕгъдӕуттӕ аппарын хъӕуы, мӕнӕ уыдонӕй фервӕзын хъӕуы, мӕнӕ уыдон та нӕм куы рфидар уаиккой, зӕгъгӕ. Куыд уӕм кӕсы, цы нӕ бакӕнын хъӕуы уӕддӕр, цӕмӕй ӕнӕфенд хуыздӕр ма уӕм, Стӕй нын чи нӕ фидауы нӕ царды, уыдон дӕр нӕхимӕ тыхласт ма ӕрбакӕнӕм, зӕгъгӕ, уыцы хъуыддӕгтӕ. Заремӕ, уыцы хъуыдымӕ бавнӕлдтай ӕмӕ дӕуӕй куы райдаиккам, уый мӕ фӕнды. Ер ис не хсӕн ахӕм адӕймӕгтӕ бынтон карджын дӕр не сты. О, фыццаг уал зӕгъдзынӕн афтӕ, дин дӕр йӕхи пайдайаг хъуыддаг хӕссы, канд мӕнӕ нозтӕй сӕ иуфарс кӕны, уый тынг хорз у, уый ахсджиаг хъуыддаг у, фӕлӕ ма фӕлгонцмӕ дӕр цӕстдард цӕуы, куыд пысылмон дины, афтӕ чырыстон дин дӕр, ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕн дӕр уый цӕуы бынтон. Уый мӕнӕ адӕймаджы ддаг бакастӕй зӕгъыс? О, бакастӕй зӕгъын. Ӕмӕ уыцы фарстамӕ цӕстӕнгас хорз дарынц. Нӕ сыхӕгтӕ сты куыстуаты дӕр, пысылмон дины управлени, ӕмӕ мах дӕр иуыл дзурӕм сывӕллӕттимӕ, кӕстӕртимӕ. Уыимӕ ма нӕ бон зӕгъын у афтӕ, ӕртӕккӕ парахат кӕнынц ирон ӕгъдауы скъолатӕ районты. Ируал дзы иу гом ӕрцыдис Ӕбиты Валерӕйы хъӕппӕрисӕй, стӕй Рахизфарсы районы Стыр Ныхасы архайджыты хъӕппӕрисӕй ирон скъола, зӕгъгӕ, базарадон-экономикон техникумы бындурыл. Ӕмӕ уым уыдӕттыл нӕм ныхас цӕуы ирон чызг, ирон лӕппу, йӕ бакастӕй дӕр цы хуызӕн хъуамӕ уа, йе сныхас дӕр, уӕздандзинад царды цы хуызӕн ӕууӕлтӕй рабӕрӕг вӕййы, уыдӕттӕ сын уыцы лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр амонӕм. Уымӕй уӕрӕхдӕр та сӕ зонгӕ кӕнӕм, Ирыстонӕн ном чи скодта, ахӕм дӕнцӕгӕн чи бӕззы, ахӕм хистӕртимӕ, ахӕм астӕуккаг кары ӕмӕ сӕхи мгар фӕсивӕды минӕвӕрттимӕ дӕр. Уый ӕнӕмӕнг афтӕ. Мӕнӕ ской кодта уже Руслан уый дӕр, зӕгъгӕ, сӕрмагонд чиныг фӕзындис кӕстӕрты ӕгъдау, зӕгъгӕ. Мӕй царды хер мӕнӕ рапарахат кодтам ацы азы ахуыразӕй. Октябрь, ноябры мӕйты мӕнӕ ивгъуыд мӕйты уыцы куыст рапарахат, уӕлдай хорзӕн бавнӕлдтой ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ рӕвдауӕндӕтты Ӕрыдоны районы. Ӕртӕккӕ полны хуызы ма рауайд, фӕлӕ нӕхи районы дӕр, горӕтгӕрон район дӕр райдыдта Руслан Кучиты автор уыцы чиныгӕн кӕстӕрты ӕгъдау зӕгъы, ӕмӕ дзы мӕнӕ сценкӕты хуызы, архайды хуызы ӕвдисӕм, куыд хъуамӕ радта кӕстӕр хистӕрӕн салам, фӕндаг раттын куыд ӕмбӕлы, нӕлгоймаг сылгоймагимӕ куы цӕуӕд, кӕцырдыгӕй йӕ кӕцы фарс хъуамӕ ӕрлӕууа, гыццыл фӕзилӕнтӕ сты, фӕлӕ уыцы гыццыл фӕзилӕнтӕй цӕуы не стыр гуырӕндон, не гъдауӕн. Мӕ уыдӕттыл архайӕм ӕмӕ кусӕм. Бузныг, Заремӕ. Руслан, мӕнмӕ гӕсгӕ ам дӕуӕй зындӕр дзурӕн никӕмӕн у, фӕлӕ дӕм уӕддӕр ӕнӕбайхъусгӕ нӕй. Ну, разӕгъгӕ, ацы ӕгъдау, мӕ куысты мидӕг цы ӕгъдау фӕкӕнӕм, раздӕрӕй мӕ фыдыфыдӕй ахуыр кодтон. Уый фӕстӕ уже ацы куыстыл куы баивӕрзтӕн, уӕд кӕмдӕр цыдӕр вопросы мӕм уыди. Мӕ сӕ уыцы вопросы базыдтон, йӕ ответтӕ сын ссардтон. Гӕсӕн Агнаты ныффыста чиныг, уый чиныгӕй. Нӕ схъаг у, нӕ бакомкоммӕ цӕрынмӕ. Кӕд, кӕд мӕм исты вопрос вӕййы, кӕд нӕ сыхы хистӕртӕм бацӕуын, кӕнӕ Гӕсӕны чингӕ базонын сӕ. Мӕ разӕггӕ Уыцы ӕгъдау, уыцы чиныгы цы и, уый, куыд ӕй зӕгъон, ӕцӕг ӕгъдау у. Ӕртӕккӕ та мӕ куысты мидӕг арӕх амбӕлӕм сыхӕй сыхмӕ нӕ, фӕлӕ кӕртӕй-кӕртмӕ алы ӕгъдауӕй. Алчидӕр мӕн хистӕр чи вӕййы, нӕ, мӕн афтӕ хъуамӕ. Мӕ бӕргӕ нӕ гыццыл Ирыстоны иу ӕгъдау куыд уа, цӕмӕй иу дӕр баиу уӕм ӕмӕ уыцы иу ӕгъдау кӕнӕм, уый мӕ фӕнды ӕндӕр ницы. Бузныг. Абу-Ахмад, дӕ хъуыды дӕ хорзӕхӕй. Ӕнӕфенд хуыздӕр ма уӕм ӕмӕ рӕстӕгӕй дӕр фӕстейы ма баззайӕм, зӕгъгӕ, цы нӕ кӕнын хъӕуы? Архайын хъӕуы кӕстӕртимӕ, кусын хъӕуы кӕстӕртимӕ, амонын сын хъӕуы, раст фӕндагыл сӕвӕрын хъӕуы. Уый тыххӕй ма уыцы кӕстӕртӕ аивдзысты мах, мах дӕр уже цӕргӕ адӕм стӕм ӕмӕ нӕ фӕстӕ чи баззайа ӕмӕ уыцы кадмӕ ӕгъдау чи кӕна, уыдон сты кӕстӕртӕ. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнтыстдзинад, рӕсугъддзинад, сӕ кӕрӕдзийӕн кадмӕ ӕгъдау куыд кӕной, сӕ кӕрӕдзи куыд уарзой. Кӕрӕдзийӕн, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр. О, иунӕг кадджын Хуыцау сын ахӕм фӕндагыл сӕ сывӕрӕд, мӕ сын раттӕд амонд, царды минӕг. Дӕлдӕр куыд нӕ уой, фӕлӕ уӕлахиздӕр куыд уой, мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕй Ирыстоны адӕм ахӕм арф ӕхца ракӕнӕд. Стыр бузныг. Албег, дӕ хорзӕхӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕгъдау никуы фесӕфдзӕн. Ӕртӕккӕ дӕр мӕм афтӕ кӕсы Ирыстоны. Мӕ цӕмӕй ма фесӕфай, уый тыххӕй сывӕллӕтты фыццаг ахуыр кӕнын хъӕуы, мӕнӕ раст загъта ардӕуыд, уӕздандзинад. Уӕздандзинад сӕм куы уа, ӕгъдау уыдон никуы фесӕфдзысты. Мӕн не гъдау куы никуы фесӕфай, уый кадджын Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ӕмӕ Руслан, хатдзӕгтӕ ды скӕуӕд. Ӕз дӕр уый зӕгъдзынӕн, адӕймаг дӕрдтыл цы разил-базил кӕны, уыцы ӕгъдауы тыххӕй зӕгъдзынӕн, мӕнӕ уӕ къӕсӕрыл куы ӕрбацӕйхызтыстӕм, уӕд фӕлӕгъстӕ кодтам Заремӕ нӕ разӕй ӕрбахиз, зӕгъгӕ. Мӕ хӕрзгъдау сылгоймаг, мах, зӕгъын, сылгоймагӕн фӕндаг раттӕм, зӕгъы, нӕ нӕлгоймаджы разӕй нӕ хиздзынӕн. Цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын? Уӕдӕ мӕнӕ хер сывӕллӕттӕн цы рауагътам, нӕ уыдон та уыцы чингуытӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты, уый размӕ загътой лӕвар, фӕлӕ нӕ Уӕрӕсейы стыр сахартӕм, стӕй ма фӕсарӕнты цы ирон диаспоратӕм, уыдон дӕр. Кӕронбӕттӕны мӕм афтӕ зӕгъын фӕнды, Хъазбег дӕр мӕм ноцы курдиат уыдис Ирыстон адӕмӕн, сымахӕн дӕр стыр бузныг зӕгъ, уымӕн ӕмӕ архайут, цӕмӕй не гъдӕуттӕ сӕфт ма уой, цӕмӕй Ирыстон адӕм ӕмбарой ӕгъдау ӕмӕ кад ӕмӕ ног аз ӕрхӕццӕ кӕны, ног аз хорзӕх уӕд, уӕ зӕрдӕйы рӕсугъд нӕ къухы бафтӕд, Кӕронбӕттӕн ма йыл ӕфтауын, алы адӕймаг дӕр ма-иу афтӕ нымайӕд, йӕхицӕй дӕнцӕгӕй хӕссӕд. Мӕнӕ мӕхимӕ ӕрбакӕсон ӕмӕ куыд дӕн, стӕй исчи куы рӕдийа, уӕд та уайдзӕф кӕнынӕй дӕр ӕфсӕрм ма кӕнӕм. Стыр бузныг уын. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй мӕ иугӕр Руслан ног азы кой скодтай, мӕ разӕй фӕдӕ, зӕгъын, уыцы ныхӕстӕ мӕхӕдӕг мӕхицӕн ныууадздзынӕн кӕронбӕттӕнмӕ, фӕлӕ уӕддӕр. Ӕмӕ цы ног аз ӕрбахӕццӕ кӕны, йӕ къӕсӕрыл стӕм, уый цы йӕ схонӕм, нӕ зонын, фӕлӕ ӕппӕты ӕвзӕрдӕр фӕуӕд цы нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы иомӕй, иннӕтӕ хуыздӕр куыд уой ӕмӕ иууылдӕр ӕнӕнизмӕ, ӕнӕмаст, сабыр цардӕй куыд ӕфсӕст куыд уой, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы сымахӕн дӕр, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн дӕр ӕмӕ уын бузныг. Уӕдӕ нӕ хатдзӕгтӕ дӕр цӕттӕ сты. Бон цӕуы ӕмӕ йемӕ цы фарн хӕссы, уый та адӕмӕй аразгӕ у. Адӕмы хатт сӕ цы кӕны, уый у сӕ цардывӕтк, се гъдау, кӕрӕдзимӕ сӕ ахаст ӕмӕ узӕлд. Цӕстмӕ дарын ӕнцон у, фӕлӕ рӕдыд цы расайы, уыцы ӕфсӕнттӕ аиуварс кӕныныл куыст рагацау фӕхъӕуы райдайын. Иу чысыл куы айрӕджы кӕнай, уӕд ыл дӕ къух ауигъ. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, абон мах нӕхимӕ зондамонӕг ӕмӕ тӕрхонгӕнӕджы хӕстӕ нӕ исӕм, фӕнды нӕ ӕрмӕст нӕ фидӕн цӕуыл ӕнцайы, уыцы хорзӕхты хъахъхъӕнынмӕ не вӕрӕн бахӕссын. Абон хистӕры бынат уӕййаг куы фӕуа, уӕд ӕй райсом та нӕдӕр уӕйгӕнӕг, нӕдӕр ӕлхӕнӕг нал уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ хъӕугӕ дӕр никӕйуал кӕндзӕн. Стӕй ма иу хъуыддаг, алцӕмӕ ӕхцайы цӕстӕй кӕсын цы адӕймаг райдайа, уый йӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн, кӕддӕр йӕхи куыд ӕрбауӕй кӕндзӕн, уый. Мӕ ном Хъулаты Юрий, абон уал ӕгъгъӕд фӕуӕд, бӕрц дӕр зонын хъӕуы.